Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya di video pertama saya sudah menjelaskan teknik untuk membersihkan tenggorokan dan paru dari dahak. Jadi dengan wabah yang cepat menyebar sekarang, yang seperti batuk, anak tenggorokannya sakit, ya kan, demam tiba-tiba, ya itu sangat membuat orang tua panik dan kita yang terkena menghalangi kita untuk bisa kerja. Jadi yang teknik keduanya, ini kita buka cerobongnya, ya, lalu kita ambil anduk kita ambil, ya, lalu ini supaya wajah kita harus hangat karena kan kita kena penyakit lembab ini, ya, batuk, berdahak, ya, lalu kita kerukupi. Maaf, seperti begini contohnya. Ambil anduknya supaya uapnya nggak kemana-mana. Nah, seperti begini. Nah, lalu upayakan hidung kita tersumbat itu sebelum diterapi ini kita buang dulu ingus atau cairannya. Lalu kita hirup begini, ya, supaya kita akan dapat kehangatan, ya. Insya Allah hidung kita yang semula tumpat itu akan kembali plong. Dan ini sangat bagus sekali menterapi wajah semua kena hangat dan beberapa titik-titik penting di wajah ini pun kena hangat. Ini sangat membantu membuat wajah kita jadi fresh kembali, ya, dan seluruh dada dan pernapasan kita akan insya Allah akan kembali terjadi perbaikan, ya. Ini cara kedua. Silakan dicoba di rumah dan rasakan manfaatnya. Semoga info ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.